Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Čăk iâu ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi Khua Yang Adai klâo pô, pô Ama, pô Ană hăng pô Jua. Klâo pô, samơ̆ kơnơ̆ng sa Khua Yang Adai đôč, pô Ama rưh pơjing rơngit lŏn, pô Ană, pô pơklaih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, hăng pô Jua, pô pơmơyang tơlơi hơdip khul jơnum mơyang, tơlơi hơdip ƀing Kristô mơ̆ng Yêsu Khua pô tơgŭ hơdip glaĭ brơi. Hơnŭn yơh iâu čăk ƀing ta mŭt hrŏm hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi Khua Yang Adai klâo pô anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Yôhan črăn 16, mă mơ̆ng glông 12 truh glông 15. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu tui anai: Dŏ lu tơlơi Kâo kiăng laĭ kơ gih, samơ̆ ră anai gih ƀu anăm djă ba ôh. Samơ̆ lơm Pô Jua tơlơi sĭt amra rai, Ñu amra git ba gih amăng abih tơlơi sĭt. Yua kơ Ñu ƀu pơhiăp ôh mơ̆ng Ñu pô, samơ̆ dŭm tơlơi Ñu hmư̆, Ñu amra pơhiăp. Hăng Ñu amra pơƀuh brơi kơ gih dŭm tơlơi amra truh. Ñu amra pơư pơang kơ Kâo, yua kơ Ñu amra mă tơlơi Kâo, đah mơ̆ pơrơđah brơi kơ gih. Djŏp tơlơi Ama hmâo jing tơlơi Kâo, yua anŭn Kâo laĭ laih, Ñu mă tơlơi Kâo, đah mơ̆ pơthâo brơi kơ gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, tơlơi hơgŏm Khua Yang Adai klâo pô, jing pran đaŏ gưt yôm phan biă mă, ling lang mơsĭ mơyang amăng tơlơi hơdip ƀing Kristô ta. Biă ta, tơlơi hơgŏm Khua Yang Adai klâo pô, jĕ giăm mơ̆n amăng tơlơi hơdip ƀing Kristô ta. Yua kơ ƀing ta thâo laih, amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, ƀing Kristô kơđŏm năm kơyâo bơrơkal, amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Ƀôdah lơm ƀing Kristô pơyơr rơkâo tơlơi pơpŭ, ƀing pô ding kơna, ƀôdah ƀing ană đaŏ ăt dŏ iâu laĭ amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Ƀôdah lơm pơyơr tơlơi iâu laĭ tui anŭn mơ̆n, lơm ta iâu laĭ amăng mông tŭ pơñŭ, ƀôdah iâu laĭ amăng mông či troh pran rơgao lŏn tơnah, amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai ƀing ta juăt yua kơnang ƀơi anăn Khua Yang Adai klâo pô mơ̆ng ai. Hơnŭn yơh, hlơi laĭ hăng ta Khua Yang Adai klâo pô, jing ha sa, mă klâo pô, samơ̆ jing sa Khua Yang Adai đôč, pô Ama, pô Ană, pô Jua, dŭm kơnar. Ƀing gơñu mŭt hrŏm amăng bruă pơklaih mơnuih mơnam ƀơi lŏn tơnah. Kơnang ƀơi tơlơi hiăp Adai kŏn kă đưm, ƀu laĭ pơthâo rơđah rơđông brơi kơ ƀing ta thâo Khua Yang Adai klâo pô ôh. Biă ta, amăng bruă rưh pơjing rơngit lŏn ƀô̆ mơta Khua Yang Adai pô Ama ƀing ta hmư̆ laih amăng hră Khua Yang Adai pơphun rưh pơjing rơngit lŏn ruai brơi kơ ƀing ta. Amăng mông Khua Yang Adai rưh pơjing rơngit lŏn hmâo laih ƀô̆ mơta hiăp Adai Yêsu Khua mơ̆n. Hmâo laih ƀô̆ mơta Jua Adai mŭt hrŏm amăng bruă rưh pơjing rơngit lŏn mơ̆n. Tơlơi pơđŏk tal sa ruai laĭ brơi kơ ƀing ta. Pô Ană hiăp Adai mơ̆ng blung Khua Yang Adai yua laih hiăp anŭn đah mơ̆ rư̆ pơjing rơngit lŏn. Tŏ tui amăng tơlơi kôn kă phrâo, Yêsu Khua pơrơđah ƀô̆ mơta Khua Yang Adai klâo pô rơđah rơđông hloh. Tơlơi mơak klă hrơi anai ruai laĭ brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua laĭ: Djŏp tơlơi Ama hmâo jing tơlơi Kâo, Pô Jua mă tơlơi Kâo đah mơ̆ pơthâo brơi kơ gih. Hăng ƀơi anih pơkŏn dơ̆ng, Yêsu Khua laĭ pơthâo: Lơm Jua Adai rai, Ñu amra ba ƀing gih truh pơ tơlơi sĭt djŏp djel. Či laĭ kơnang ƀơi Jua Adai, ƀing juăt tui, ƀing Kristô ta tui mưn laih ƀô̆ mơta Khua Yang Adai pô hơnơ̆ng hơdip mă klâo pô samơ̆ jing ha sa đôč. Tơlơi anŭn mơ̆ng akŏ klô mơnuih ta ƀu tui ôh. Kơnơ̆ng sa rai mơ̆ng Jua Adai pŏk akŏ klô, Jua Adai git ba đah mơ̆ ƀing Kristô tui mưn Khua Yang Adai pô Ama khăp pap. Jua Adai ngă gơ̆ng amăng lăm kiăng kơ ƀing Kristô mưn laih Yêsu Khua jing pô pơklaih, pô hơnơ̆ng hơdip, pô tơgŭ hơdip glaĭ, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀing Kristô mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua pô pơklaih amăng tơlơi hơdip ñu. Biă mă ñu Jua Adai pơkơjăp pran đaŏ gưt ƀing Kristô hăng pô Ama, hăng pô Ană. Tơlơi anŭn brơi kơ ƀing Kristô mưn laih hơdip tui Jua Adai git gai ƀing gơñu hmâo pran đaŏ gưt kơjăp kiăng khăp kơtang lu hloh kơ pô Ama hăng pô Ană. Amăng tơlơi hơdip khul jơnum mơyang ƀing ta thâo laih, kơnang ƀơi akŏ klô, ƀing Kristô ƀu tui lu ôh tơlơi hơgŏm Khua Yang Adai klâo pô. Đưm hlâo adih, rơnŭk ƀing Kristô mơ̆ng blung, ƀing Kristô phŭn. Sa čô ană đaŏ pô ding kơna Arius, ñu ƀu đaŏ gưt ôh Khua Yang Adai klâo pô, yua kơ ñu laĭ Yêsu Khua ƀu djơ̆ jing Khua ôh, ñu jing sa ană mơnuih hiam klă djŏp djel mơ̆ng Khua Yang Adai brơi, Khua Yang Adai rư̆ pơjing đôč, ƀu djơ̆ jing Khua ôh. Mơ̆ng anŭn, ƀing pô pơđar nao mơ̆ng blung, ƀing juăt tui pơtŭm pơƀut, pơtŭm prŏng ƀơi Yêrusalem, ƀơi thŭn 50 truh 60, đah mơ̆ pơrơđah pran đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai klâo pô. Anŭn jing tơlơi sĭt. Khul pơđar nao hăng Jua Adai pơsĭt tơlơi iâu laĭ kâo đaŏ gưt. Amăng tơlơi iâu laĭ kâo đaŏ gưt ƀing Kristô ta juăt pơđŏk rĭm hrơi Khua, đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, pô Ama rư̆ pơjing rơngit lŏn, đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô Ană kơnơ̆ng sa čô Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ pô Jua Adai mơ̆n. Tơlơi đaŏ gưt anŭn ƀu djơ̆ rai mơ̆ng akŏ klô ôh, rai mơ̆ng Jua Adai pŏk akŏ klô, đah mơ̆ ƀing juăt tui tui gưt. Tui anŭn mơ̆n, amăng tơlơi hơdip khul jơnum mơyang, pô mơyang Augustino đưm hlâo adih, ñu pơmĭn nao rai hiư̆m pă tơlơi hơgŏm Khua Yang Adai klâo pô, pơmĭn nao rai ƀơi akŏ klô ñu, ñu ƀu thâo lu ôh. Tŭt rơnŭt, lơm ñu rơbat ƀơi ia rơsĭ, ƀơi jơlan ia rơsĭ. Hmâo tơlơi gah kơp lông pŏk akŏ klô ñu, kiăng kơ ñu thâo mưn Khua Yang Adai klâo pô. Anŭn jing tơlơi hơgŏm mơ̆ng Khua Yang Adai brơi kơ ƀing pô hlơi hmâo pran jua sem ĕp ñu, hmâo pran jua đaŏ gưt ñu hlâo, đah mơ̆ ñu pŏk akŏ klô tơdơi, kiăng kơ thâo mưn, thâo hluh, đah mơ̆ thâo mŭt hrŏm amăng tơlơi hơdip Khua Yang Adai klâo pô amăng tơlơi hơdip. Lơm pô mơyang Augustino ñu mưn laih, ñu đaŏ gưt laih Khua Yang Adai klâo pô, amăng tơlơi hơdip ñu, ñu pơrơđah tơlơi hơgŏm Khua Yang Adai klâo pô amăng tơlơi kiăng khăp mŭt hrŏm, Kơnơ̆ng sa amăng tơlơi kiăng khăp mŭt hrŏm jing ha sa. Anŭn jing jơlan pơrơđah ƀô̆ mơta Khua Yang Adai klâo pô hiam klă sĭt. Khua Yang Adai kiăng khăp mŭt hrŏm jing ha sa djŏp djel hiam klă anŭn. Ƀing pô đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, pơrơđah ƀô̆ mơta Khua Yang Adai, pơrơđah pran đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai klâo pô amăng tơlơi hơdip thâo kiăng khăp, thâo mŭt hrŏm hăng jing ha sa amăng tơlơi hơdip ƀing Kristô mŭt hrŏm tơdruă. Hơnŭn yơh, hrơi Khua Yang Adai klâo pô anai, iâu jak ƀing Kristô ta amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, ta kơđŏm năm kơyâo bơrơkal, ta pơđŏk tơlơi iâu laĭ Ơ Ama Adai, ta iâu anăn Yêsu Khua amăng mông ta iâu laĭ, ƀôdah ta adoh Ơ Jua Adai. Anŭn jing sa wơ̆t ta hơdơr glaĭ ƀô̆ mơta Khua Yang Adai, Pô Ama ƀing ta. Kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀơi sang anŏ ta, ta thâo kiăng amăng tơlơi hơdip ta phara mơnuih, ta phara kơnuih, samơ̆ abih bang mơnuih amăng sang anŏ thâo kiăng khăp, thâo mŭt hrŏm, jing ha sa, anŭn jing jơlan hiam klă sĭt biă, đah mơ̆ pơrơđah pran đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai klâo pô. Čang hơmang, rĭm wơ̆t ta kơđŏm năm kơyâo bơrơkal, ta hơdơr glaĭ Khua Yang Adai klâo pô, Pô Ama hăng Pô Ană hăng Pô Jua, Pô hrih pơjing rơngit lŏn, Pô pơklaih ƀing ta, hăng Pô pơmơyang tơlơi hơdip ta. Đah mơ̆ čang hơmang ƀơi gih kơdih lơ̆m rơgao lŏn tơnah, ƀing ta tui đĭ pơ adai pơtưi pơtă mơak hlŏng lar amăng Khua Yang Adai klâo pô mơ̆n. Bơni kơ abih bang hmư̆ kâo laih. Yang ni pô pơpŭ pran jua.